Schafft er es noch im Ball zu ziehen? Und Abelkun kommt Abelkun! Das Paul-Greif-Stadion ist bereit. Zum 27. Mal schaut die Leichtathletik-Welt nach Sachsen-Anhalt. ජර්මනියේ පැවති ඇන්හැල්ට් 2025 මලන් ක්‍රීඩා තරගාවලියේදී යුපුන් අබේකොන් මීටර් 100 ධාවන ඉසව්ව නියෝජනය කළා. එහිදී ඔහු මූලික තරගයේදී හිමි කරගත්තේ තුන්වැනි ස්ථානයයි. ඒ සඳහා යුපුන් අබේකොන් ගත කළ කාලය තප්පර 10.30ක්. අනතුරුව මීටර් 100 අවසන් තරගයට සහභාගී වූ යුපුන් පළමු ස්ථානය හිමි කරගත්තේ තප්පර 10.18ක කාලයක් වාර්තා කරමින්. යුපුන් අබේකොන් මීටර් 100 ධාවන ඉසව්ව සඳහා මෙවර තරග සමයේදී වාර්තා කළ හොඳම කාලය ලෙසයි එය සඳහන් වන්නේ. Er war mal britischer Hallenmeister, schon 30 Jahre alt. Saisonbestleistung 10,21. Das ist Julian Wagner. Der Oberlippenbart, der ist zumindest für mich neu. Der Erfurter, der startet seit dem Herbst letzten Jahres für TV Wattenscheid, ist hier vor 2 Jahren persönliche Bestleistung gelaufen mit 10,11 Sekunden. Also hier in Dessau hat er gute Erinnerungen und das ist Yupun Abeykoon, der hat noch viel bessere Erinnerungen an Dessau. Zweimal hat er das Anhalt-Meeting schon gewonnen aus Sri Lanka, kommend mit einer persönlichen Bestleistung 9,96 Sekunden, also einer, er und Favor F sind diejenigen, die schon über 10 Sekunden gelaufen sind. Sebo Matsoso aus Südafrika, 26 Jahre Studentenweltmeister über 200 Meter und das ist Marvin Schulte von der SCDFK Leipzig. Ja, der Stadionsprecher sagt ASV Köln, hier steht SCDFK Leipzig, aber sein Trikot sagt ASV Köln, insofern ist das richtig, aber er ist Leipziger und hat Kuhn. Dann Julian Wagner auf der 3 daneben und Sebo Matsoso aus Südafrika kommt hier mit der besten Saisonleistung in diesem Lauf mit 10,1 nach Dessau. Der Start geglückt und Matsoso hat den besten Start aus meiner Sicht. Adam Thomas ist auch dabei und jetzt kommt Julian Wagner. Matsoso, Matsoso, Matsoso gewinnt. Sebo Matsoso mit 10,16. Der Lauf war also schon mal ein bisschen langsamer. ජර්මනියේ පැවති ඇන්හැල්ට් 2025 මලන් ක්‍රීඩා තරගාවලියේදී යුපුන් අබේකොන් මීටර් 100 ධාවන ඉසව්ව නියෝජනය කළා. එහිදී ඔහු මූලික තරගයේදී හිමි කරගත්තේ තුන්වැනි ස්ථානයයි. ඒ සඳහා යුපුන් අබේකොන් ගත කළ කාලය තප්පර 10.30ක්. අනතුරුව මීටර් 100 අවසන් තරගයට සහභාගී වූ යුපුන් පළමු ස්ථානය හිමි කරගත්තේ තප්පර 10.18ක කාලයක් වාර්තා කරමින්. යුපුන් අබේකොන් මීටර් 100 ධාවන ඉසව්ව සඳහා මෙවර තරග සමයේදී වාර්තා කළ හොඳම කාලය ලෙසයි එය සටහන් වන්නේ. Meter zu laufen, das begleitet ihn schon seine ganze Karriere. Ne? Ja, im Moment ist er schnellster. Ja, 7. Für ihn hat sich schon mal die Reise gelohnt und jetzt wird gesprintet im B-Finale der Herren über 100 Meter. Im B-Finale, deswegen reduzieren wir auch die Stimme etwas auf Bahn 3. Julian Wagner, aus deutscher Sicht wichtig, Hugo Abelkun, Sieger aus Dessau auf Bahn 4, das könnten die Favoriten sein. Thomas auf 2 und Thomas Wallstein aus Chemnitz auf der 3. Und es geht los. Thomas wieder mit dem besten Start. Julian Wagner, diesmal bleibt er locker. Julian Wagner schafft es noch vorbeizuziehen. Und Abelkun kommt Abelkun gewinnt, glaube ich, knapp vor Julian Wagner mit einer 10,2. Diesmal sah der Lauf des Wattenscheiders, das haben wir im Bild, aber natürlich des Thüringers, weil er in Erfurt geboren ist, schon etwas besser aus. 10,20 für. ජර්මනියේ පැවති ඇන්හැල්ට් 2025 මලල් ක්‍රීඩා තරඟාවලියේදී යුපුන් අබේකොන් මීටර් 100 ධාවන ඉසව්ව නියෝජනය කළා. එහිදී ඔහු මූලික තරඟයේදී හිමි කරගත්තේ තුන්වැනි ස්ථානයයි. ඒ සඳහා යුපුන් අබේකොන් ගත කළ කාලය තප්පර 10.30ක්. අනතුරුව මීටර් 100 අවසන් තරඟයට සහභාගී වූ යුපුන් පළමු ස්ථානය හිමි කරගත්තේ තප්පර 10.18ක කාලයක් වාර්තා කරමින්. යුපුන් අබේකොන් මීටර් 100 ධාවන ඉසව්ව සඳහා මෙවර තරඟ සමයේදී වාර්තා කළ හොඳම කාලය ලෙසයි එය සටහන් වන්නේ. ජර්මනියේ පැවති ඇන්හැල්ට් 2025 මලල් ක්‍රීඩා තරඟාවලියේදී යුපුන් අබේකොන් මීටර් 100 ධාවන ඉසව්ව නියෝජනය කළා. එහිදී ඔහු මූලික තරඟයේදී හිමි කරගත්තේ තුන්වැනි ස්ථානයයි. ඒ සඳහා යුපුන් අබේකොන් ගත කළ කාලය තප්පර 10.30ක්. අනතුරුව මීටර් 100 අවසන් තරඟයට සහභාගී වූ යුපුන් පළමු ස්ථානය හිමි කරගත්තේ තප්පර 10.18ක කාලයක් වාර්තා කරමින්. යුපුන් අබේකොන් මීටර් 100 ධාවන ඉසව්ව සඳහා මෙවර තරඟ සමයේදී වාර්තා කළ හොඳම කාලය ලෙසයි එය සටහන් වන්නේ.